husi média konvensionál no plataforma dijitál online sira, atu nune'e públiku bele hatene besik liután kona-ba saida maka governu ida-ne'e hala'o dezenvolvimentu iha setór oioin. Iha ita-nia enkontru ou mídia press ba fulan Setembru nian, ita sei ko'alia liuliu kona-ba Tiga, dua, satu, go. Lokraik. Ou sorumutu governu ho imprensa. Iha ita-nia sorumutu ka mídia press ohin, iha fulan Setembru ninian, ita atu ko'alia liuliu kona-ba oinsá planu programa nonu governu konstitusionál nian iha área infraestruturas. Programa mídia press, hanesan baibain fulan dala ida, ne'ebé halo enkontru entidades ou membru governu husi nonu governu konstitusionál, ho imprensa, husi média konvensionál no plataforma dijitál online sira. I ba iha fulan ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba dezenvolvimentu infraestruturas iha governasaun nonu governu konstitusionál nian. I atu bele responde ba iha tópiku ba ida ohin nian, maka ami konvida ona Ministru Infraestruturas, Ministru Obras Públikas, señór Samuel Marçal. Ouvintes telespetadores, ita hotu hatene, infraestruturas, saúde, edukasaun, agrikultura, no mós boa governasaun. Ne'e sai prioridade ne'ebé nonu governu hatuur, atu nune'e bele fó moris di'ak ba ita-nia sidadaun hotu-hotu iha ita-nia rain. Tanba ne'e, nonu governu haree katak infraestruturas hanesan pilár importante ba dezenvolvimentu sosiál no ekonomia. Tanba ne'e, ouvintes telespetadores, mai ita rona, señór Ministru Obras Públikas, señór Samuel, sei esplika iha 15 minutus nia laran kona-ba polítika nonu governu nian iha dezenvolvimentu infraestruturas iha Timor-Leste. Iha sesaun rua maka ita sei fó ba kolega sira karik iha dúvidas ruma bele hato'o. I ita-nia tempu to'o iha oras 1 nia laran, ita-nia programa ida-ne'e. I señór Ministru, iha ita-nia oin, iha RTTL ne'ebé halo transmisaun direta, no mós Ajénsia Notisioza Tatoli, ne'e mós halo transmisaun direta, ita-nia enkontru ida-ne'e, iha mós GMN, iha SM News, iha SAP News, iha Lafaek News, iha Media One Timor, iha VIP TV, iha Timor Post, STL, Diário Nacional, Independente, iha Dili Post, iha OTV, Online TV, Likisá Post, ho CPA. Tanba ne'e maka, tanba ne'e importante tebes atu jornalista sira, média sira, editór sira-ne'e atu bele komprende di'ak liután polítika nonu governu nian iha área infraestruturas, maka tempu tomak ha'u fó ba señór Ministru bele halo rezumu ida iha 15 minutus nia laran. Halo favór, señór Ministru. Di'ak, obrigadu ba Sekretáriu Estadu. Ba kolega média sira hotu, ha'u la temi ida-ida, mas ha'u agradese tanba imi-nia kontribuisaun boot tebes para alerta informasaun ba povu hotu-hotu iha Timor laran tomak, no mós iha rai-liur. Ha'u-nia boa tarde mós ba imi hotu-hotu, boa tarde mós ba povu tomak. Ita hotu hatene katak nonu governu iha programas barak, maibé ha'u lalika ko'alia ministériu sira seluk ninia programas, ha'u hakarak ko'alia fokus ba iha Ministériu Obras Públikas nian de'it. Iha Ministériu Obras Públikas, iha programa tolu mak hanesan sentrál. Ida maka programas estrada, pontes, ida mak eletrisidade, ida mak bee moos. Iha parte pontes de estradas nian, ita klasifikasaun ba iha área haat. Ida ita bolu dehan estrada nasionál, ida ita bolu estrada munisipál, ida estrada urbana, no ida estrada rurais. Iha parte eletrisidade ninian, ita halo iha liña distribuisaun, ida mós halo iha solar PV, ida ita bolu kona-ba anin nian, wind power. No mós iha tratamentu ba bee moos. Iha tratamentu bee moos ne'e mós ita fokus ba iha munisipál, postu munisípiu sira, no mós to'o iha área rurais nian. Iha tinan, ita hotu hatene katak kuaze iha tinan hira ba kotuk, ita hotu asiste katak ita depois de iha impase polítika, mai mós iha moras ida naran COVID-19, depois buat sira-ne'e hotu hanesan sai impedimentu ida ba dezenvolvimentu la'o neineik uitoan. Além de ne'e hotu, ita hasoru katak iha mós, hasoru iha tinan hira liu ba kotuk, ita hasoru dezastre naturais dala hira ke akontese iha territóriu tomak, ita hotu bele haree, afeta boot tebes ba iha estradas, afeta mós ba iha ita-nia irrigasaun, barak mak rahun, pontes barak mak kotu, halo estraga komunidade sira-nia uma, barak, to'os, natar, kuaze barak tebetebes. Bainhira ha'u tama mai, depois ha'u halo levantamentu dadus ida. Kuaze iha Timor laran tomak, ita presiza atu hadi'a ne'e kuaze 3.4 ka 3 e tal bilhões para atu rezolve kestaun sira-ne'e hotu. Maibé ita la'ós ne'ebé ita atu halo buat hotu iha tinan ida-ne'e laran, ka iha fulan ida-ne'e laran. Ita buka tenta para identifika ida ne'ebé mak prioridade liu. Tanba ne'e mak iha parte Ministériu das Obras Públikas, iha tinan primeiru, ha'u ho tékniku sira halo servisu para atu prepara de'it levantamentu dadus, prepara dezeñu, buat sira-ne'e hotu, para hodi halo implementasaun. Imi hotu hatene katak governu ne'e foin mak tinan rua ho balu, tinan rua liu uitoan. Ita fokus katak ita iha liuliu iha parte estrada, iha territóriu tomak ita iha totál hamutuk 1534 quilómetros territóriu tomak. Iha 1534 quilómetros ne'e, ita konsege halo tiha ona, halo iha governasaun sira uluk-uluk ne'e, halo tiha ona 769 quilómetros. I ita sei falta lubuk ida, iha nonu governu ninia planu ne'e, ita target ba iha 2023 to'o 2028 ne'e, ita tenta para atu atinje estrada nasionál ne'e bele konklui 424 quilómetros. Ne'e signifika katak ita sei falta tan 330 quilómetros ne'ebé mak rai hela ba 2024, ba 33, ka depende governu sira tuirmai. Iha estrada munisipál, ita iha totál hamutuk iha 1002 quilómetros. Ita konklui tiha ona, iha governu sira uluk-uluk ne'e, 94 quilómetros, 94 quilómetros. Ita tinan iha períodu 2023 to'o 24, 28 ne'e, ita tenta para atu konklui 311 quilómetros. Ita sei falta tan 597 quilómetros para períodu sira mai ne'e. Ita iha mós estrada urbana. Estrada urbana ne'ebé totál hamutuk iha Timor laran tomak iha 746 quilómetros. Ita konklui ona 307 quilómetros. Iha períodu ida-ne'e, nonu governu nian, ita target para bele konklui 237 quilómetros, ba tinan hirak mai fali rai hela 2001 quilómetros. Iha estrada rurais, iha 4.702 quilómetros, konklui tiha ona 2.359 quilómetros. Ita target ba tinan lima ne'e bele halo tan 1.114 quilómetros. Sei falta tan 1.228 quilómetros. Ita iha ponte hamutuk iha 238 pontes, pontes boot, ki'ikoan sira ha'u la konta, pontes boot. Konklui tiha ona 109 quilómetros pontes. Iha nonu governu nian ne'e, sei falta ita buka para atu konklui tan 14 pontes. Entaun, sete ne'e ne'e iha ona prosesu nia laran, sete pontes ita haree took tuirmai, ita sei falta tan 115 rai ba períodu sira tuirmai. Orsamentu sira-ne'e hotu, la'ós dehan ita utiliza de'it orsamentu Estadu, ita-nia fundus, OJE, Orsamentu Jerál Estadu ninian, maibé iha mós, iha emprestu hosi Banku Mundiál, ADB, no mós iha ajuda sira hosi grant sira hosi ita-nia ajénsia internasionál sira ne'ebé iha ne'e. Agora, iha parte eletrisidade. Parte eletrisidade, ita, ha'u tama mai ne'e sei iha nivel de suku kuaze sei iha 18%. Tinan hira nia laran ne'e, ita konsege konklui ona, iha nivel de suku konklui hotu ona. Hela uitoan de'it ona, ba atu ba inaugura de'it. Sei falta iha 183, 183, 173 karik, ha'u la sala, aldeias maka ita seidauk instala eletrisidade. Maibé, ha'u espera katak iha 2026 nian ne'e, ita tenta para bele halo tenderizasaun dala ida de'it, ita halo ba pakote, tanba aldeia balu ki'ik-ki'ik, ita halo pakote rua tolu, rua tolu bele hamutuk. Iha 82 pakotes ne'ebé ke ita bele espera katak iha 2026 ne'e ne'e bele realiza dala ida de'it, 2027 ita bele dehan konklui ona iha nivel de aldeias. Maibé ita hotu hatene katak iha, kuandu ita bá foho ne'e, iha aldeias balu, uma dook-dook malu ne'e, ita labele uza eletrisidade. Parese ke ita bele kompleta sira ho solar panel, ne'ebé ke ita bele halo. Ita hotu preokupasaun uitoan kona-ba enerjia eletrisidade, dala ruma imi kestiona beibeik kona-ba ahi, loos, média de'it, ita-nia sosiedade sempre kestiona beibeik, nusá mak ahi mate, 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 mate beibeik. Iha kestaun barak. Kestaun barak, kestaun balu tanba iha parte ida, ita iha problemas ho ita-nia instalasaun distribuisaun sira ne'ebé agora iha tempu tinan hira liu ba kotuk ona. Balu tama tiha ona iha ai sira-nia leet, abit hotu, fiu sira-ne'e hotu, kuandu tanba ne'e mak imi bele akompaña, iha tempu udan ne'e ahi mate lalais loos. Laloras mate, laloras mate, laloras mate iha ne'ebá. Tanba kuandu udan bokon, depois anin uitoan, konslet kedan. Konslet kedan. Nia konslet la'ós iha fatin ne'e de'it, ba trafo, trafo sira-ne'e bele rebenta. Segundu problema, tanba uluk kedan, ita-nia trafo ne'e, kada trafo ida másimu ne'e ita bele instala ba uma, mais ou menos uma-kain ne'e 250 uma-kain de'it. Mas saida mak akontese, balu sa'e to'o 300 e tal, bele sa'e to'o 400 uma-kain. Entaun, kuandu manas, nakfera iha ne'ebá, nakfera iha ne'ebá, nakfera iha ne'ebá. Ne'e mós problema ida. Dala ruma akontese hanesan blackout. Tanba ita-nia subestasaun ne'e ne'e, ida de'it hosi parte Dili nian, Hera nian mai, ida de'it iha Kamea. Entaun ninia liña sira-ne'e, hosi Kamea ita iha feeder ne'e iha lima. Feeder ida iha Dili laran, feeder ida bele nia ligasaun husi ne'e ba to'o iha Cailaco, to'o Likisá, ba to'o Ermera sira-ne'ebá, to'o Aileu sira-ne'ebá. Jadi kuandu ninia mate iha ne'e, nia mate to'o ne'ebá hotu. Entaun, ninia enerjia ne'e halai hanesan one way de'it, ida ba de'it. Ne'e ita-nia problema ida. Tanba ne'e maka ita-nia sasán sira-ne'e sei manuál hela. Ahi mate iha ne'ebá dala ruma tékniku sira lori lampra mak ba buka tuir fiu, buka tuir fiu konslete iha ne'ebé. Dala ruma mós ai habit iha Cailaco ne'ebá mós afeta tama to'o fali ne'e hotu. Tanba ne'e ho problema sira-ne'e hotu ita haree, kala imi akompaña hela, ita tenta para fó solusaun. Solusaun ne'e mak iha tinan kotuk, ita halo lansamentu ida para aumenta tan subestasaun ida iha Comoro ne'e nian. Para bele backup. Ida-ne'e mate karik, ita bele tau buat ida naran recloser. Entaun, nia mate iha área oan de'it, labele mate to'o dala ida hanesan ne'e. Hodi ne'e ita bele redús ninia problema ahi mate. Maibé, ita iha mós estratéjia ida, ita koko hanesan projetu de pilotu ida, ita hahú komesa iha estrada Senggol ninian ne'e ba to'o iha Becora. Ita hahú daudaun ona, atu fiu hotu-hotu ne'e tau iha rai okos. Se imi liu husi ne'ebá karik, parte husi Habibi nian sa'e mak ita halo ona, mós iha Falikuluhu nian ba to'o iha Becora ne'ebá iha prosesu la'o hela. Ita espera katak fulan ne'e remata, fiu sira husi underground to'o ona mai, ita bele instala, ita koko took ho projetu ida-ne'e. La'ós fasil, la'ós fasil tanba dala ruma ita loke estrada ema hanoin dehan buat sira-ne'e ko'alia barak. Maibé ita la imajina katak ita-nia rai nunka aumenta. Populasaun mak aumenta, aumenta. Ita-nia nesesidade sempre aumenta. Ita kompara ho tinan hira ba kotuk, ho tinan lima neen mai oin, ita bele haree ita-nia tráfiku ne'e aumenta maka'as tebetebes. Entaun, ita hanoin atu halo buat ida naran flyover. Maibé flyover ne'e karu la halimar, kuandu ita halo estrada hodi leten. Ne'e karu tebetebes. Ha'u haruka konsultante ida halo estudu ida, iha de'it rotunda Nicolau Lobato nian ne'e, mai to'o de'it iha Hotel Timor ne'e kuaze 700 milhões. Karu la halimar. 700 milhões, ne'e karu. Entaun, ita hanoin halo sá. Ita sei iha potensialidade uitoan ne'e tanba ita-nia uma sira, sosiedade sira iha dalan ibun ne'e ne'e, ita bele dehan katak maioria ne'e ne'e la'ós uma permanente. Kios oan mak barak liu, uma temporáriu oan sira-ne'e mak barak liu. Entaun, ita atu halo indemnizasaun ne'e sei baratu uitoan. Ohin dala ruma ita loke estrada ne'e ema hotu hakilar. Mas, kuandu aban-bainrua, kuandu ida mai ema halo uma andár-andár hotu, ne'e ita indemnizasaun karu tebetebes i bele mós la iha posibilidade. Kuandu ita loke estrada alargamentu ne'e luan, iha potensiál ne'e barak. Ida para evita tráfiku, ida mós tanba aban-bainrua se ita atu halo flyover, ne'e iha espasu. Se uma andár ruma habit malu hela, flyover labele. Entaun, ita tenke halo kedan buat sira-ne'e hotu, loke halo luan kedan, ida tempu ida badak agora ne'e, bele evita daudaun tráfiku. I ita-nia tráfiku mak ne'e, dala ruma ita-nia modelu estrada, se ita hotu liu husi Habibi sa'e ba ne'ebá ne'e, ami foti hanesan projetu pilotu ida. Ke ita dala ruma ha'u depois de analiza didi'ak, ba iha Austrália, ba Singapura, haree didi'ak, ema nia kareta barak liu ita, mós ema ladún hetan iha tráfiku hanesan ita. Tanba, ema prepara kedan parkiran sira-ne'e ba iha ne'ebá. Entaun, karik imi liu husi Senggol nian ne'e sa'e ba ne'e, ita halo kleur hanesan ne'e, dala ruma ema seidauk hatene didi'ak, ema hakilar. Estrada ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Mas kuandu agora, hotu tiha, ema utiliza, ha'u tuur iha ne'ebá, oras ba oras, ha'u la haree tráfiku. Tanba ida-idak komesa para ona iha sorin, para tuir. Ida-ne'e ajuda tebetebes, mós la'ós de'it hanoin tráfiku, mós polísia sira bele komesa organiza para dixiplina, i ne'e bele hatama reseitas, parkir fee ka, buat ne'e bele hatama reseitas. Entaun, ida-ne'e bele ajuda mós reseitas ba fali Estadu. Ita loke ida-ne'e la'ós de'it para haree de'it ida-ne'e. Ita hanoin mós kanak bee. Imi kala komprende, la'o-la'o karik sa'e ba Becora, fatin-fatin barak, ita hakilar malu bee moos. La'ós dehan ita bee la iha, ita iha bee ne'ebé to'o. Maibé, ema ida-idak tanba la mal, ladún organiza didi'ak. Ida foti ninia kanu tun ba ne'ebá, ida tau dape sorin, tau sañu sorin, supa hotu, koitadu, ida kraik, labele bee, labele to'o. Entaun, saida mak ita atu halo? Ita halo agora daudaun ne'e estrada ne'e, bee, ahi, fibra óptika, fiu kabel sira-ne'e hotu, ita hatun hotu ba rai-okos, ita haree rapi uitoan, tanba ne'e imi haree estrada ne'e han tempu uitoan, tanba buat sira-ne'e hotu tenke tau husi kraik. Ho nune'e ita bele organiza bee sira-ne'e, ida-idak bele instala tuir ninia nesesidade ne'ebé iha, ema labele lia konforme hakarak de'it. Maibé, ita mós foin daudaun ne'e ita halo estudu ida ona kona-ba bee, bee ida mai husi rai-lakon ne'ebá. Ita halo estudu, konsultante ida husi ADB mak selu, sira halo estudu. Ha'u espera katak tinan oin dezeñu ne'e bele konklui, ita bele hahú prosesu tender, bele aumenta tan volume bee ba Dili, Tibar to'o Hera ne'ebá. Entaun ida-ne'e ita bele halo. Entaun, ne'e husi parte bee, husi parte ahi, ho parte estrada ninian. Entaun, ita servisu, ita buka fali dala ruma ema hakilar ne'e, mas buat sira-ne'e hotu durante ne'e ita falta de manutensaun. Agora daudaun mak ha'u foin mak mai tinan rua, mas tinan ida tanba prepara estudu buat sira hotu, ita ko'alia loloos tinan ida. Dala ruma ema ezije dehan tiga, buat hotu, mas ha'u sente katak ha'u mak seidauk bele halo milagre ka lae. Dala ruma ha'u koko duni, koko ba foti liman halo, mas buat ne'e la mosu ida. Entaun prontu, tenke servisu ne'e ka lae. Servisu tanba mós ita ninia kapasidade setór privadu sira mós la'ós barak liu hanesan rai seluk-seluk. Ne'e ka lae, dala ruma sira halo ho aprende buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé sira-nia kapasidade kapitál, ekipamentus, enjeñaria, buat sira-ne'e hotu, dala ruma sira sei falta. Tanba ne'e mak ita hanoin dehan katak ita atu fó hotu ba kompañia estranjeiru, koitadu, ita-nia ema sira la iha oportunidade atu aprende, para sira atu mós aproveita buat balu. Tanba ne'e maka ita tenta para bele, mezmu ke sira seidauk nasá, mas ita tenke fó oportunidade ba sira, ita akompaña sira para sira bele hahú sambil sira servisu, mas sira mós aprende ho buat oportunidade ne'ebé sira bele hetan. Ha'u hanoin ha'u to'o iha ne'e uluk lai, depois iha pergunta seluk mak ha'u responde. Obrigadu. Ok, obrigadu, señór Ministru, ouvintes telespetadores. Mais ou menus, ida-ne'e rezumu husi prosesu dezenvolvimentu infraestruturas iha ita-nia rain, husi governu ida ba governu ida. I liuliu oinsá maka nonu governu nia programa, nia planu ba iha oinsá bele rezolve kestaun infraestruturas ne'ebé ko'alia kona-ba estrada, bee moos, eletrisidade, no mós pontes i kontrolu de cheias. Portantu, ne'ebé, mais ou menus, tanba tempu ita labele ko'alia detalle liu, maibé tanba ne'e iha kolega sira husi médias konvensionais no plataforma dijitál sira ne'e. Karik kolega balun hakarak hasai husu esklaresimentu di'ak liután, ita-nia tempu hela meia hora. Ita sei iha meia hora, iha 30 minutos, ita atu halo diskusaun, i com certeza ouvintes telespetadores sira ne'ebé akompaña ita-nia programa ida-ne'e mós hakarak mós rona. Ne'ebé ha'u husu ba kolega sira, ita halo pergunta, pergunta ne'ebé ba loos iha kestaun ida kona-ba infraestruturas, i labele sees husi tópiku ita-nia ohin. I liuliu, halo pergunta hanesan jornalista, telespetadores sira mós bele akompaña, haree ita jornalista nia kualidade iha diskusaun ida-ne'e. Nune'e ha'u loke ba kolega na'in lima uluk, karik mana Suzana husi Media One Timor, husi SAP News, Media One Timor, SAP News, GMN, Sei iha tan, entaun, Tatoli. Ha'u husu para labele iha komentáriu naruk. Sé mak halo komentáriu, ha'u kualkér tanba ita-nia tempu, 30 minutos de'it, ba diretu ba iha pergunta, i kona-ba saida, ponte ka, estrada ka, bee moos ka, eletrisidade ka, i labele halo komentáriu naruk. Ha'u husu maun Anito biasa, normalmente nia halo komentáriu barak tebetebes. Ne'ebé ba diretu ba pergunta. Halo favór, Media One Timor, mana Suzana. Na'in haat uluk. Obrigadu barak ba oportunidade, respeitu ba Sua Exelénsia. Di'ak, ha'u hakarak husu de'it, hanesan ohin ita hatete katak, liuliu iha Dili laran, ema aumenta ba beibeik no tráfiku mós aumenta. No ita mós iha nonu governu ne'e, haluan estrada mós barak, ita haree iha Dili laran. Maibé, iha parte ida mak dala barak, governu sira, funsionáriu públiku sira ninia kareta mak para barak iha estrada laran, ne'ebé ke kria engarrafamentu. Tanbasá maka governu kuandu halo edifísiu ida, nia la kria kedan fatin parkiran. Ha'u fó ezemplu iha Polísia Akadémika nia oin, iha INAP ne'e, ne'e kan iha okos ne'e, tudu loos bele halo fatin parkiran iha ne'ebá, depois ita kuandu halo edifísiu, ita bele halo husi leten, para nune'e ema bele halo servisu no nia okos, ema bele halo parkiran hanesan Pusat Seni dan Budaya ne'e. Ne'e pergunta primeiru. Tuir fila fali mai, iha tinan kotuk ba, wainhira 2023, se la sala. Ne'e iha planu halo jalan tol husi Suai mai tama to'o Viqueque ou Natarbora, se la sala. Ida-ne'e nia prosesu to'o ohin loron oinsá ona. Depois, i foin lalais ne'e iha mós levantamentu ka estudante sira husi Turiscai, sira kestiona kona-ba estrada ne'ebé tuir loloos halo husi dalan tama husi Maubisse ba Turiscai ne'e, kilómetru 23. Maibé tanba saida mak aspal ne'e kilómetru 2 de'it. Obrigadu barak ba esplikasaun. Ok. Kolega husi SAP News. Favór ida, pergunta rua de'it, la iha tolu, la iha lima, ne'e ka? Ne'ebé, ba diretu ba pergunta. SAP News, halo favór. Ok, obrigadu, ha'u bá liu pergunta, iha pergunta rua de'it. Primeiru, kona-ba estrada iha Lautém, Loré, Iliomar, no Luru ne'e. Iha tinan hirak ba kotuk dehan planu atu halo, maibé veteranu sira maka hadau malu projetu ikus projetu hirak ne'e kansela hotu. I to'o agora la halo. Agora, ho tendénsia sira hanesan ne'e, oinsá ministru ne'e haree ba ida-ne'e atu bele, oinsá atu aselera dezenvolvimentu la'ós impede tanba husi interese husi ema A ka B. Oinsá ministru ne'e haree ba ida-ne'e. Segundu, kona-ba modu protesaun iha suku Asulau, postu administrativu Hatulia B, governu orienta halo modu protesaun hodi proteje mota, maibé ikus mai komunidade sira iha ne'ebá, sira-nia natar ne'e kuaze ke lori risku no konsekuénsia boot ba sira-nia natar. Sira ezije para atu bele hapara, mas ikus horibainrua mosu dezentendimentu, sira fó ultimatu ba ministru, mas ikus mai sira to'o para to'o agora, oinsá haree ba ida-ne'e. I ikus liu kona-ba ita-nia Rua foti de'it. Ida-ne'e importante loos para nia bele klarifika lai, ida, ita foti empréstimu husi ADB ho Banku Mundiál. Ba oin ne'e risku ba Timor-Leste nia futuru ka lae? Osan sira, nusá mak ita labele foti ita-nia osan, ita tenke foti husi empréstimu. Obrigadu. ADB ho Banku Mundiál. Banku Mundiál. Nusá, sisuk malu. Ita foti empréstimu husi sira-ne'e, hodi halo investimentu ba estrada sira-ne'e, ninia impaktu ba futuru ne'e iha ka lae, risku ba Timor-Leste iha ka lae? Oke. Obrigadu. Tuirmai GMN. Obrigadu ba tempu. Di'ak, ha'u direta ba iha pergunta sira. Ligadu ba iha projetu ne'ebé mak be agora daudaun be kompañia Dili United halo iha Aimutin. Iha parte se OB nian ne'e hotu ona. Maibé iha parte kraik iha Finantil, eskola Finantil nia oin ne'e agora paradu hela, kompañia paradu hela. Iha loron rua kotuk ami bá konfirma katak tanba seidauk halo alargamentu, sira sei hein Obras Públikas ho SEATOU, oinsá ministru nia koordenasaun ho parte SEATOU. Oke. Ida-ne'e de'it, ha'u-nia ida de'it. Obrigadu. Obrigadu. Amito Tatoli. Di'ak, obrigadu. Ha'u direta ba pergunta. Ida ba dahuluk, husi Oklo ha'u-nian hakarak fó apresiasaun boot ba membru governu, liuliu Ministru Obras Públikas, tanba ita haree dezenvolvimentu iha, tantu iha urbanu, estrada nasionál, nune'e mós rurál, la'o. Maibé, preokupasaun ida ne'ebé ita hotu-hotu akompaña no asiste, ha'u kedas husi inísiu tinan 2025 husi fulan Fevereiru mai, liuliu liga ho estrada ne'ebé governu planu atu halo lansamentu, maibé até à data lansamentu ne'e seidauk akontese de'it, hanesan estrada ligasaun husi Gleno ba Letefoho, nune'e mós Gleno ba Ermera Antiga. Tanba promesa lubuk ida ne'ebé populasaun hein, até to'o diálogu ho komunidade sira atu realiza iha fulan hirak ne'ebé liubá, até à data seidauk realiza de'it, tanba razaun mak sei iha prosesu, prosesu, prosesu até tinan ida-ne'e atu termina ona, lansamentu seidauk akontese, hanesan iha Balibó, Batugade ba Balibó, husi Luak ba Betano, ida-ne'e ita la rona, maibé lansamentu la'o ona, ida Ermera nian kuaze ita rona, tempu tinan tomak, maibé lansamentu ne'e seidauk akontese de'it. Exelénsia Señór Ministru, oinsá, tinan ne'e besik rohan ona. Tanba falta fulan rua tan termina ona, fulan tolu tan termina ona, tinan ida-ne'e. Bainhira loos maka populasaun Ermera bele hein katak lansamentu ne'e hahú, tanba daudaun ne'e estrada ne'ebé iha fulan hirak liubá halo intervensaun rápida, nakfilak tiha ba tahu ona. Ne'e difikulta movimentu populasaun sira-nian atu lori produtu ba merkadu. Pelumenus, kona-ba prosesu konstrusaun ka reabilitasaun estrada ida permanente ne'e bainhira loos. Segundu, liga ho eletrifikasaun, liuliu iha kapitál Dili. Kada sábadu sempre ho razaun katak manutensaun iha fatin ida-ne'e. Problema manutensaun ne'e tinan tomak sempre rona katak ai-tohar iha fatin ida-ne'e, ai-tohar iha fatin ne'e, ekipa sei halo manutensaun, liuliu iha pájina EDTL nian sempre atualiza nune'e. Bainhira loos maka bele transforma dijitalizasaun ba eletrifikasaun, nune'e bele fasilita servisu tékniku sira hodi hala'o servisu di'ak liután. Obrigadu. Obrigadu ba kolega sira na'in haat. Ita-boot sira reprezenta duni populasaun iha territóriu laran tomak. Ita hotu hein katak ida-ne'e preokupasaun komunidade nian duni. Estrada, eletrisidade, bee moos, no ponte. I por akazu kolega sira liuliu irmaun Amito Tatoli nian, ne'e mós sai preokupasaun públiku nian hotu, la'ós de'it jornalista sira agora reprezenta hela populasaun Ermera. Maibé señór ministru iha duni resposta atu fó, ha'u fó tempu ba señór ministru atu bele responde. Di'ak, obrigadu barak, ne'e preokupasaun sira ne'ebé importante tebetebes. Preokupasaun ne'ebé dala ruma ita rona-rona iha média. Ohin ha'u-nia alin husi média One Timor tuur fatin kareta para. Governu hola, governu para barak liu loos. Ne'e kestaun dahuluk kedan akontese ke governu ba governu ita la fó atensaun. La'ós de'it ba uma, ba mós estrada. Ne'e ka lae? Agora, iha ha'u-nia parte, ha'u firma mai tiha ne'e, uma ida seidauk halo. Ha'u halo mak estrada. Maibé ne'e kestaun ita hotu nian, kestaun ne'ebé ke ita tenke fó atensaun. Tanba ne'e mak iha ha'u-nia mandatu, ba edifísiu sira boboot ne'e, ha'u fó kedas atensaun para tenke iha fatin parkir. No mós ita-nia loja sira agora loke-loke estrada ne'e, se la iha parkiran di'ak liu taka. Imi haree iha rotunda uitoan iha Colmera ninian ne'e, sira halo atu halo loja iha ne'ebá, ha'u haruka para lai. Tanba sira seidauk fó resposta atu halo parkiran iha ne'ebé. Tanba se ida-ne'e mak halo ne'e sei tráfiku tebetebes. Entaun haruka para lai. Ho tan sira balu imi haree iha loja balu foin hamriik-hamriik tan, ha'u hatete kedas ba sira, se la iha fatin para, di'ak liu lalika halo. Segundu mós, hanoin ona katak Ita hanoin hela dehan armazén boboot sira-ne'e ne'e, ita ko'alia hela, tanba ne'e tenke servisu integradu, la'ós ha'u mesak, tenke ho ema justisa, land property, para haree rai. Hanoin katak armazén boboot sira-ne'e di'ak liu ita muda sai husi Dili laran, kapitál Dili. Tanba dala ruma tronton sira-ne'e lori bele mós impaktu ba tráfiku, mós todan estraga hotu alkatraun sira aat hotu. Entaun, planu ida-ne'e ami hanoin ona, só ke buka hela fatin iha parte Tibar ne'ebá, fatin ne'ebá, hanoin hela para atu halo fatin para armazén sira muda hotu ba iha área sira ne'ebá. Entaun, ha'u hanoin kestaun ida ohin ha'u-nia biin foti ne'e kestaun ida importante tebes. Ita tenke fó hanoin malu nafatin para fó atensaun ba kestaun tráfiku. Liuliu iha loja sira, liuliu ba iha edifísiu boboot sira, hanesan iha ministériu boboot sira-ne'e, ita hatene ona motór, kareta, para, buat sira-ne'e hotu. Entaun, edifísiu, liuliu edifísiu públiku sira ne'ebé halo ne'e, ita tenke dezeña kedan ho ninia basement, ba fatin para ne'e nian. Tanba ne'e maka ha'u sempre dehan kuandu antes atu aprova, ha'u tenke haruka halo uluk aprezentasaun ida ba haree uluk ida-ne'e. Agora sira balu liu tiha ona, ida-ne'e maka ha'u hanesan problema uitoan atu buka halo oinsá mak bele rezolve. Jalan tol, ha'u hanoin depois Ministru Petróleu mai maka husu tanba ne'e iha área ninian, depois mak nia fó took resposta, ha'u ta'uk ko'alia sala, depois nia rona fali nia dehan, tanba ne'e ba aumenta de'it. Estrada ba Turiscai ka? Estrada Turiscai, horisehik ka horibainrua ka ha'u haree ha'u-nia alin sira mai husi Turiscai, mai halo konferénsia imprensa iha ne'ebá, ha'u rona. Sira-nia preokupasaun di'ak, katak sira hadomi povu tebetebes, sira hakarak narai ne'e buat hotu lalais. Mas, i sira-nia problema mak sira la tenta buka atu analiza didi'ak sira-nia rai ne'e rasik. Tanba iha Turiscai ita atu foti de'it rai-henek ne'e tenke ba Same. Loron ida nia lalin rai-henek ida de'it, karara ida de'it, mai to'o iha Turiscai. Fatuk mós hanesan. Ne'e ka lae materiál, fasil, la fasil. Entaun ne'e han tempu. Ita hotu hatene katak iha tinan-tinan ikus mai ne'e ho mudansa klimátika. Parte iha área husi Costa Sul, ba Viqueque sira ne'ebá mós. Ha'u horisehik mós iha Same ho Primeiru-Ministru udan. Sei udan hela to'o agora. Jadi servisu ne'e atrazu mós tanba kestaun ida-ne'e, klimátiku hotu. Dala ruma ita iha Dili mak ita hanoin ne'e la udan, mas iha foho sei udan hela. Ha'u bá to'o Ermera leten ne'ebá mós, horibainhira semana hira liubá kotuk, udan. Bá hakoi kolega ida, ha'u-nia staff ida mate, ne'e mós sei udan maka'as hela. Parte Suai nian mós hanesan. Entaun, servisu ne'e ne'e, dala ruma sira hadau malu ho udan. Iha mota, sira hadau malu ho mota. Entaun, buat sira-ne'e hotu dala ruma atrazu. Aat liután, kuandu hanesan iha parte Lospalos, iha Turiscai, iha Ermera, ne'e materiál atu halo estrada ne'e la fasil. Ermera nia tenke mai foti to'o Dili, iha to'o Likisá. Atu buka fatuk dulas mós tenke bá rauti husi Aileu tun mai. Lospalos tenke mai foti to'o iha Laleia. Iha ne'ebá labele, rai-henek hotu la tama, testing laboratorium labele tama. Ohin temi Turiscai, hanesan, tenke bá foti Same. Entaun, buat sira-ne'e hotu, ita-nia mehi, ita-nia target, ita hakarak lalais. Maibé, prontu, ita-nia situasaun reál, ita la espera katak buat sira-ne'e hotu akontese, ne'e mak dala ruma han tempu. Ohin temi mós dehan nusá husu de'it, husu 23 kilómetros, fui de'it alkatraun. Kilo 2. Di'ak. Dehan sira hola mak kareta bá, Estadu iha nia kompromisu, la'ós atu to'o 24, 23 to'o ne'e tama mós, só ba urbana sira iha laran hotu. Maibé, la'ós dehan tinan ida ita bele halo buat hotu-hotu. Ne'e ka lae, estrada ne'e mak hanesan ita hola prefab de'it mai taka de'it lalais. Mós tanba buat ne'e halo ho prosesu. La'o neineik, ho ita-nia setór privadu nasionál, ninia kapasidade maka ne'e, Dala ruma ita haka'as ba haka'as mós la'o mak hanesan ne'e. Ita dehan ita lakohi fó servisu ba sira, mós ita la fó, ita hanoin katak dehan kompañia A, ninia bos ne'e la mate ida, se nia la hetan projetu, nia la mate ida, nia la hamlaha ida. Mas haree iha kotuk ne'e ne'e, ema atus hira mak servisu ho nia. I atus hira ne'e ne'e, debe kios ida-ne'ebá, debe kios ida-ne'e, karena governu mak tenke iha pasiénsia para atua buat sira-ne'e hotu, liuliu ha'u hanesan Ministru Obras Públikas, simu todan hotu-hotu, mas ita tenke iha vizaun ida katak Estadu ne'e, ninia interese liuliu ba iha ema. Ne'e ka lae, ema, tanba ne'e mak ita halo estrada mós ba ema. Buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé la'ós dehan atu halo de'it 2 kilo halo tiha hotu, tau tiha alkatraun, depois kontinua fali, kontinua fali, kontinua fali, sei tama to'o Turiscai laran ne'ebá. Ha'u-nia problema maka la'ós halo, la'ós ha'u mak halo atrazu. Pergunta ne'e mak dala ruma terlambat. Imi-nia pergunta mak atrazu. Tuir loos, ita ukun 25 tahun, imi husu antes de 10 tahun ba kotuk. Ha'u foin mai 1 tahun, imi hotu husu likus de'it, mak ha'u hanoin ha'u mós bingung tiha ka lae. Tuir loos governu sira uluk, uluk, uluk ne'e, imi husu estrada, estrada kedan karik, ohin ne'e pergunta ne'e la mosu ona. Ne'e ka lae. Agora ha'u foin mai maka tinan ida, imi husu tiha hotu de'it ne'e. Hui, dala ruma ha'u dada iis han hotu tolan to'o de'it iha ne'e. Estrada Loré, estrada ohin ha'u temi ona, ita iha tinan hira ba kotuk la iha fokus ba infraestruturas, ohin ha'u temi buat barak aat. Mas, tanba ho ita-nia envelope fiskál ne'ebé limitadu, tinan ida-ne'e parese ke tempu badak ne'e ne'e ita atu asina de'it kontratu ba iha Lospalos ba Com, Com ba ne'ebé karik, ya, pakote rua iha ne'ebá. Ida-ne'ebá mak ita atu halo, parese iha tempu badak ne'e, bele ba. Ha'u espera katak iha CNA bele halo ona prepara kontratu, ita bele asina kontratu fulan oin mai. Ita la'ós dehan de'it sala ba setór privadu mak sala. Iha ita parte governu mós, ita-nia sistema, ita-nia burokrasia, ita-nia lei mós dala ruma halo tarde tebetebes. Prosesu tenderizasaun ida ita labele halo de'it iha fulan 2, fulan 3. Bele to'o fulan 6, fulan 7, fulan 8, bele to'o tinan. Ne'e ka lae. Agora ita atu dehan halo sá. Tanba ita tama ita-nia lei aprovizionamentu, buat sira-ne'e hotu iha ona lei, iha ona buat ita la'ós muda fasil. La'ós fasil atu muda lei sira-ne'e hotu. Ha'u mai daudaun iha tinan 2024, setembru 2024, hatama pedidu lubuk ida ba iha prosesu de CNA, mas to'o agora ita foin mak asina kontratu kala rua, haat ida hanesan ne'e foin mak asina. Tanba sira mós la'ós haree de'it parte obras públikas nian, iha irrigasaun, iha eskola, iha buat hotu, sira ema limitadu buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé aproveita oportunidade, imi pergunta ne'e, ha'u espera katak esplika para ita hotu-hotu bele entende ita-nia sistema. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, la'ós dehan katak ita-boot la iha kapasidade sai tiha. La buat ida, ha'u sai, mas ha'u fiar katak ida mai mós, nia sei hasoru situasaun ne'ebé hanesan. Ne'e ka lae, ha'u uluk tama mai fuk ne'e metan agora mutin hotu, ha'u pinta hotu labele tiha ona. Tanba problema sira-ne'e ka lae. Moru protesaun sarene nian. Moru protesaun ha'u mós hasoru komunidade sira-ne'e ko'alia. Problema ida karik iha mota ida uluk tun mai, mai hanesan ne'e, depois fila ba ne'ebá, ne'e mota ida tinan 9 ba kotuk. Agora daudaun, mota ne'e tinan hira mai oin ne'e, mota ne'e mai loos tiha ona hanesan ne'e. Mai loos tiha ne'e, ninia kle'an ne'e mós kala kuaze metru 2, metru 3 tiha ona. Entaun, sira hakarak dehan tenke mota ne'e fila nafatin ba ida uluk. Mós ne'e imposivel. Entaun, sira mai Parlamentu, ha'u haruka tékniku sira ne'ebá, esplika, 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 ha'u-nia alin sira komprende, sira simu malu, i buat ne'e konsege rezolve ona, i la'o nafatin tuir bee nia dalan tan moru ne'e, bee ne'e ita nunka bele atu, hanesan. Kona-ba emprestu. Emprestu ba futuru halo nu'usá, ha'u lakohi ko'alia, ne'e Ministériu Finansas ninia kompeténsia atu responde. Mas buat ida ha'u atu ko'alia maka ne'e. Ita emprestu ba futuru risku ka lae? Lae, la iha risku. Tanba ita foti, mas ita ninia interese, ninia funan ne'e ki'ik. Nia funan ne'e ki'ik, 2%, balu 1 koma persen, hanesan ne'e. Entaun, ita foti ne'e di'ak liu, tanba ita rai ita-nia osan ne'e iha ne'ebá, ninia funan iha banku ne'e boot liu duké ita foti ne'e nia funan. Komprende? Ha'u rai, ha'u mak ita mak ko'alia lima, ita mak ko'alia de'it. Ha'u rai 100.000 iha ne'ebá, ninia funan ne'e boot liu duké ha'u bá foti 100.000 iha ne'ebá mai. Ha'u foti 100.000, ninia funan ne'e ki'ikoan. Entaun, ne'e hanesan management. Ita duké ita foti, ita gasta liu foti, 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 hotu, ita-nia osan mai hotu, tiha hotu. Depois, osan uitoan tiha ne'ebá funan mós la. Di'ak liu maka ita foti balu ne'ebé ita bele halo, mós ita emprestu, osan ne'e barak liu iha banku ne'ebá, ninia funan ne'e aas liu, ne'e ka lae? Ne'ebé, pelumenus hanesan ne'e, mas ha'u hanoin atu esplika kle'an liu, ministra bele husu, karik iha oportunidade ho ministra Finansas mai, bele husu para ministra esplika kle'an liu ha'u. Ohin kona-ba Aimutin. Ha'u-nia alin ne'e, nia husu dala hira, Aimutin to'o ai ne'e metan tan, nia husu be. Problema tanba ita hotu ezije buat lalais, mas dala ruma ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade sira balu koopera. Balu dehan lae, leba tira sobu, sobu, balu dehan oik, en lae, ita ko'alia lai. Buat sira-ne'e hotu ka lae. Jadi, ida dehan lae, bele halo bá mas bee ne'e labele ke'e. Entaun atu halo nu'usá? Bele halo estrada, ami konkorda ho estrada, mas valeta labele liu husi ne'e. Ne'e mak halo ita-nia fuuk mutin lalais ne'e mak ne'e. Ne'e ka lae? Tanba alin sira, sei hanesan rona de'it. Mas koko maka tanba liu kle'an mak foin dehan ai pá, buat ne'e komplikadu duni. Komplikadu tanba halo nu'usá mak ita atu. Ami hakarak estrada luan, ami hakarak bee, ami hakarak hotu, mas lakohi fó espasu. Entaun, dala ruma estrada ne'e, ita bele halo ita tara de'it karik. Prontu, ne'e ita ko'alia halimar de'it. Ita ko'alia halimar de'it, mas para alin sira bele komprende. Problema estrada Letefoho. Ohin temi dehan katak Same nian balansa tiha ona, Letefoho la lansa. Loos. Same ne'e uza osan fundu ita-nia OJE ninian, ho osan ne'ebé ke ladún boot, parese ke 4 milhões ida karik, 4 ponto milhões ida. Maibé Guileno Letefoho ne'e, ita uza empréstimu hosi Banku Mundiál. Entaun, governu iha ninia regras ida aprovizionamentu ketak, banku mós iha ninia regras ida. Alin sira kuandu bá foti kréditu iha BNCTL, ema husu saida? Ida-ne'e aprende tudo ba dehan, "Oi, lae, seidauk loos, bá fali, bá fali." Mai baralha ita empréstimu deve atu kréditu 1.000 dólar ida mós han tiha fulan haat, fulan lima. Apalagi ida ba Guileno ne'e, ita foti kuaze, Guileno ba Letefoho ne'e de'it kuaze 45 milhões. Mas kompañia parese manán ho tun husi ne'e karik ha'u la hatene, mas baze de oki ne'ebé ita hatán ba ne'e 45 milhões. Ne'e ka lae? Ne'ebé banku hakarak ninia buat ida-ne'e tenke nia rigorozu tebetebes, rigorozu tanba sira hakarak dehan sira fó empréstimu, mas sira mós hakarak buat ne'e iha kualidade, ka lae? Ne'ebé tanba ida-ne'e mak han tempu. Prosesu ne'e kuaze iha parte iha finál ona, iha tan kestaun balu presiza justifika o banku, o banku dala ruma, lae, ha'u hakarak husu ida-ne'e, haruka fali bá, haruka fali mai, ne'ebé sé mak la hakarak buat ne'e lalais, ita hotu hakarak. Só ke ita hasoru hotu sistema, hasoru lei, hasoru buat sira-ne'e hotu. Ha'u dala ruma, ne'e mak ha'u-nia alin sira mai husi Ermera, lubuk ida mai, ha'u esplika ba sira, sira dehan, "Oi, entaun ami komprende." Ne'ebé hatama iha aprovizionamentu iha tinan kotuk, tinan ne'e mós kuaze parte finál ona, ita espera katak bele, tanba ita foti de'it dezeñu mós la'ós loron, semana ida, semana rua, ne'e han tempu lubuk ida tiha. Ne'ebé parte Galeno ninian, ha'u espera katak ema Ermera bele rona, bele komprende prosesu ne'e, pasiénsia uitoan, mas ita hakarak halo estrada ida ho kualidade ne'ebé di'ak liu. Ohin temi mós luak, ha'u dehan sala mak ha'u nusá mak Galeno seidauk la'o balansa fali luak ne'e ne'e. Maibé, ita lalika tanba tempu ho mudansa klimátika, ha'u dehan saida de'it maka CNA aprovizionamentu haruka mai, ita prontu, ita simu todan ne'e. La iha ema ida ba ukun la simu todan, ne'e ka lae? Mas ita tenke simu konsekuénsia ne'e, para bele halo netik buat ruma. Se ita teki ida lian mós ita oik, ne'e ha'u alin sira. Bele fiar katak tinan 5 ita tun tiha mós dala ruma ita la halo buat ida. Ne'e ka lae? Ne'ebé, ha'u hein de'it aprovizionamentu haruka mai, ne'e kontratu hotu ona, kontratu hotu ona, lalika hein, tanba tempu ne'e. Hotu-hotu kan Betano mós parte husi Timor to. Ahi dijitalizasaun. Sin. Iha prosesu nia laran hela halo dijitalizasaun. Ohin ha'u temi uitoan kona-ba ida-ne'e, semana-semana halo hela, sábadu-sábadu halo manutensaun. Tanba nusá mak tenke sábadu-sábadu, loos, mós loron ida, bee oin seluk, estrada oin seluk. Ahi, loron ida só bele halo manutensaun ne'e kleur liu oras 2. I oras 2 ne'e só bele halo de'it iha parte ida, trafo ida de'it. Nia labele halo hotu-hotu. Ne'ebé, semana oin fali mak foin bá halo fali ida ne'ebá, hanesan ne'e ka lae. Ne'ebé, se karik dehan oras 2 ne'e nia buat lais-lais de'it, ne'e ita fulan ida halo manutensaun dala ida. Ita rekoñese katak ita-nia fiu sira-ne'e uluk mós hola mai la iha estandarizasaun. Balu loro habai bee tiha ona iha ne'ebá, konslete iha ne'ebá, trafo sira-ne'e hotu. Ne'ebé manutensaun ne'e, ne'e han duni, tanba oras 2, oras 2 de'it. Bee maran oras loron tomak ida ema ladún hakilar. Mós ahi mate, oh, ita rona lia labele. Maibé ita halo daudaun ona dijitalizasaun, prosesu ne'e la'o. Ita mós espera katak ita daudaun ne'e, iha tempu badak ita bele lansa ona primeiru pedra ba iha ita-nia solar PV iha Laleia, ho 72 megawatts. Ne'e bele redús mina kuaze 50 milhões kada anu ita bele redús. Ha'u halo ona akordu ida ho IFC, sira halo estudu ida ba anin iha Oileu ho Larigutu. Fulan oin sira bá tau ona vinteñu ida para haree ninia velosidade ne'e, bele prodús enerjia hira, ne'ebé ita halo ne'e. Ha'u mós bá haruka hela sira bá halo negosiasaun ida iha parte, ha'u haluha tiha rai nia naran, iha Baucau ho Lospalos iha ne'ebá. Se ita bele hetan tan 30 ka 40 hectares, ita bele tau tan solar panel kuaze 30 megawatts tan, entaun ita-nia mina bele redús liután. Ne'e ita bele uza. Tanba ita-nia molor matan ne'e kapás tebes. Entaun ita bele utiliza ne'e hodi redús ita-nia konsumu ba diesel ba hanesan ne'e. Ita mós ko'alia ona ho Timor Resource para oinsá atu halo transferénsia ba husi diesel ba gás. Mós ne'e presiza estudu ida naruk. Sira hahú halo estudu para oinsá bele muda ba ne'ebá. Ne'ebé prosesu dijitalizasaun loos duni, uluk tuir loos hatama atu komesa tiha, mas tanba iha problema uitoan, muda fali, agora mak ita foin hahú atu ninia prosesu ne'e bele la'o. Ne'ebé ha'u hanoin maka ne'e, ha'u la'ós bele atu responde buat hotu ho di'ak, mas iha balu ne'e para imi deskulpa barak karik balu ladún menyentuh ka ladún responde di'ak ba imi-nia preokupasaun. Ok. Obrigadu barak. Obrigadu, señór ministru. Ita bele aplausu ba señór ministru. Kolega sira hotu. Kolega sira hotu, ouvintes telespetadores, esplikasaun husi señór ministru hanoin bele fó esklaresimentu di'ak ba kolega sira, ne'e mós telespetadores sira ne'ebé durante ne'e preokupa ho eletrisidade, ho estrada, liuliu populasaun husi Gleno ho Letefoho ne'ebé preokupa tebes. Maibé esklaresimentu ohin klaru, i ita hotu hein katak iha tempu badak, nonu governu hamutuk ho Banku Mundiál, ho ADB, bele solusiona ona kestaun estrada husi Gleno to'o Letefoho. I ne'e, irmaun Amito, ohin reprezenta populasaun sira husi Ermera, ita hotu hein katak populasaun sira husi Ermera mós loos ne'e akompaña husi televizaun RTTL, no mós Tatoli, ita bele komprende saida maka esforsu nonu governu konstitusionál ne'e ba iha infraestrutura iha ita-nia rain. Ha'u hanoin kolega sira sei iha perguntas barak, iha dúvidas barak, maibé tanba tempu ita tenke respeita grella RTTL nian, tanba RTTL nia grella tenke iha notísia tuku 7, i ita tenke hapara, mas señór ministru dehan odamatan Obras Públikas nian nakloke ba kolega sira bainhira atu husu pergunta ruma kona-ba infraestruturas, bele bá iha Obras Públikas, bele husu, i bainhira hasoru malu karik iha Konsellu Ministrus, normalmente sai mai, jornalista sira hein iha kraik, bele husu, bele klarifika balun liután kona-ba ita-nia tópiku ba ohin nian. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu barak ba kolega sira-nia atensaun, iha mós prezente ne'e, prezidente RTTL, prezidente Tatoli, diretór ezekutivu RTTL, vise-prezidente Tatoli, Konsellu Imprensa, maske mana Suzana mai hanesan jornalista, mas mós reprezenta Konsellu Imprensa, diretora programasaun, ho kolega sira hotu. Obrigadu ba imi-nia prezensa, ita bele hasoru malu fali iha fulan oin, ita hasoru malu iha Balibo. Ita-nia meet press tuirmai iha fulan Outubru, ita sei halo iha Balibo. Ita atu komemora 50 anos Balibo Five. Ne'ebé ita-nia meet press hanesan ne'e fulan oin ita halo iha Balibo. Ho tópiku kona-ba jornada jornalizmu iha Timor-Leste. Ne'ebé dala ida tan ba ouvintes telespetadores, to'o ba ne'e ita-nia programa ohin, programa nonu Governu Konstitusionál nia meet press, katak hasoru malu ho imprensa, ho média konvensionál no dijitál, plataforma dijitál online sira. Obrigadu ba hotu ba imi-nia atensaun i obrigadu mós ba kolega sira ne'ebé iha ne'e. Ita sei hasoru malu fali iha semana oin. Obrigadu barak mós ba DENIC, ne'ebé apoia ba ita-nia transmisaun direta husi RTTL ho Tatoli. Obrigadu barak, ita sei hasoru malu fali fulan oin iha Balibo. Obrigadu i adeus. Lokraik di'ak.